Estudante UNTL Fakuldade Siénsias Medisina i Saúde halo peskiza ba komunidade balun iha área Ahun, no identifika lixu mak sai problema hodi kauza ba moras dengue no respiratória. Kinta semana ne'e, estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Fakuldade Siénsia Medisina Saúde, aprezenta sira-nia dadus ne'ebé mak sira halo peskiza ba iha komunidade balu iha aldeia Ahun, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, no identifika moras dengue no respiratóriu kontinua aumenta kauza husi problema lixu ne'ebé komunidade soe arbiru iha bairru laran no mota laran. Koordenadór estudante UNTL Fakuldade Siénsia Medisina hateten sira halo peskiza ne'e aleinde identifika problema, sira mós halo kedas sosializasaun nune'e komunidade labele soe lixu arbiru hodi labele fó impaktu ba saúde públiku. Objetivu ida maka oinsá bele identifika, fó prioridade no fó solusaun problema ne'ebé mak identifika. Ami identifika problema hanesan problema sira ne'ebé mak ohin dehan, maibé atu fó prioridade ba problema sira, ita bazeia ba realidade sira ne'ebé ita hasoru, bazeia ba númeru lixu sira ne'ebé mak iha, i bazeia ba konsiénsia komunidade nian ke fasil tebes, ke la iha konsiénsia fasil tebes para atu soe fo'er arbiru. Maibé atu fó solusaun problema ida-ne'e, ita tenke iha planu asaun, tenke iha planu asaun ida. Planu asaun maka ita tenke iha limpeza jerál ba komunidade, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, katak semana ida pelumenus dala ida, para atu bele kontribui ba redusaun lixu iha komunidade Becora Sentru. I aleinde ida-ne'e, ita mós tenke sensibiliza, fó informasaun ba komunidade sira, konversa sira, fó hanoin sira para ke sira bele konsiénsia, nune'e labele soe fo'er arbiru. Kona-ba lixu, ida-ne'e problema saúde ida. Maibé bainhira, ida-ne'e problema ida, mas bainhira ita la rezolve ida-ne'e, ida-ne'e fó impaktu negativu ba komunidade nia moris. Ne'e bele hetan moras dengue, ne'e bele hetan infesaun respiratória aguda, ne'e bele hetan infesaun kulit. Entaun bainhira tempu udan-udan, inundasaun, fo'er sira-ne'e ba fali ba mota, i labarik sira riis, entaun labarik sira bele hetan infesaun kulit. Ida-ne'e maka ha'u bele dehan katak númeru lixu ne'ebé mak sai impaktu ida ke boot para atu bele hamosu problema sira seluk. Tanba ne'e maka lixu ne'e sai sentru, sai preokupasaun ema hotu-hotu nian. Reprezentante komunidade aldeia Ahun agradese ba peskizadór sira tanba liuhusi peskiza ne'e bele fó hanoin komunidade sira iha konsiente rasik hodi hamoos lixu iha ninin hodi halo prevensaun ba moras dengue no respiratóriu. Mak ida-idak inisiativa rasik. Labele ema mak atu hatete beibeik. Hanesan foin daudaun, haree lixu tau fatin mak ne'e. Maibé alvés di'ak komunidade balu, iha balu iha inisiativa rasik. Balu la iha, soe de'it hanesan ohin daudaun, soe de'it iha sira-nia odamatan oin. Ida-ne'e fila fali ba ema na'an. Ita labele hanorin beibeik tanba buat sira-ne'e mak sai hanesan moras sira agora mai daudaun be dengue, buat hotu-hotu. Komunidade mak tenke hatene. Peskiza ne'e hala'o durante fulan ida, hahú husi fulan Fevereiru to'o Marsu. Peskiza ne'e hala'o husi estudante na'in 23 ne'ebé akompaña husi doutór sira no mós hetan apoiu husi igreja no autoridade lokál. Ekipa kobertura, GMN.